Tana irwa makayat anay sang-sangayan ayat akinali-kaguma naipaay mo pudno pakaragsaka uray yawan ka malaglagip ka dagiti ladawa minak makit kita dagiti naruay nga inangawta tumrem luluwag tunggal mapanunot ka agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray paino impadayo ka pimanaw ka adi nagpagada magudas man daytoy biyag ko agmay-may sa katoy puso uray yawan ka malaglagip ka dagiti ladawa minak makit kita dagiti naruay nga inangawta tumrem luluwa tunggal mapanunot ka agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray paino impadayo ka pimanaw ka adi nagpagada magudas man daytoy biyag ko agmay-may sa katoy puso agnanayon ngay ayaten ka ipatpateken pudno adungdungwen ka uray paino impadayo ka pimanaw ka adi nagpagada magudas man daytoy biyag ko agmay-may sa katoy puso magudas man daytoy biyag ko agmay-may sa katoy puso ayame day tuirik na biyag ko kumusta
kadimet adda tarik na ket no siya iti ko na sikalat adda panunot ko kasla maperdi to'y ulo gapot rituer day to'y puso mangrema saken ka tadi na kay suratan di na kay awakan kastoy ka tinagin na riyan kunam nga inoran oras asikan tumawag kunam alinawas patuludan naktisura uray may sa lating kain sa sao ket no siya hindi ko na sikalat adda panunot ko kasla maperdi to'y ulo gapot rituer day to'y puso mangrema saken ka tadi na kay suratan di na kay awakan kastoy ka tinagin na riyan kunam nga inoran oras asikan tumawag kunam alinawas patuludan naktisura uray may sa awan tinumpal mo inuulpot lating kain sa saot uray may sa awan tinumpal mo inuulpot lating kain sa saot. Ayan, kahit kumatagyaman ako para kita yung nakabuya iti sagit nga chismosa. Thank you so much po. Ayan, umabot tayo ng 8.4 million views. Thank you. Nabayag day Jayon boss, jakap mo tatano manon. Ayan, kanta lang ako dati, kanta lang. Apay ngata, dagiti chismosa, no nagtitipon na.
Amin nga aglabas iti Facebook da isut tapik da. Amin nga karuba ket madilaw da isut pagrugyan agaapa. Tati saut maisa ipadanon da no di makisayan ket nainayunan dagitay salit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di nga makatal na dagiti yung iwat da gaput da kes nga apal da di datuma ay nakakakatawa laeng perperjenda at kakaduada. At dantumen lang iti aldaw dumteng ti karma dagiti inaramid mo ti padam at tao ketlak amen to. Di mo katammo dagita gagayem mo adud sa udan liklikod mo. Dati amom no sika tinakasangon ay nagsaya at da ngem nabudbudo pa'y ngiwat da salit nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da hindi nga makatal na dagiti ngiwat da gaput da kes nga apal da di datuma ay nakakatawa laeng perperjenda at kakaduada. Awan trenot ngiw-ngiwat da salbag nga chismosa agaramit istorya iwaras-waras da di nga makatal na dagiti ngiw-ngiwat da gaput da kes nga apal da di datuma ay nakakatawa laeng perperjenda at kakaduada. Ay nakakatawa laeng perperjenda at kakaduada. Okay, isagsagot ko man kadagit ay adasawa na at adjowa na jay abroad. Ay nagita may iliw. Kinanayon ng video ko. Nagawa sis. Ito ang aking pinapangarap na balang araw ay matutupad. Langit at dagat ating pagitan, kakayanin ko makasama ka lang. Sana'y makarating ito sa'yo. Minahal kitang tunay, yan ay totoo. Mahal ko, pangako yan sa'yo. Pakinggan mo ang sigaw ng puso. Ikaw lamang, mahal, wala nang iba. Nag-iisang ikaw habang may hininga. Maniwala ka sa daytoyen ti
inararapaan napudno nga ayat impaay mo kaniya nalawa nga taaw tinta nagbaetan saan nga'y sutlaped sa ngalen kani ayan sapay tadumteng daytoy a mensahe ay ayaten ka biag ko ti agnanayon ikarig asiksikan tulaen ay ayaten inggan tungkal tanem si kalaen biag ko awan sa bali agmay-may saka mauyos man tuy biyag mabati ka kumakaniyak ko biyag ko ay ayaten ka ipatpatek ka ti naputo si kalaeng biyag ko awan sa bali agmay-may saka mauyos man tuy biyag mamati ka kumakaniyak ko biyag ko ay ayaten ka ipatpatek ka ti naput